Hai guys, Assalamualaikum, salam sejahtera, terima kasih subscribe nonton video ni. So hari ni saya akan sambung jawab soalan yang saya sudah kemukakan di Instagram. Sebelum ni saya sudah buat satu video yang sama, lebih kurang sama. So siapa yang belum nonton video tu sila nonton. Okay, so terima kasih kepada yang sudah ditanya soalan pada sesi kali ini, pada siri kali ini. So ya guys, saya akan jawab satu-satu. Okay, jom. Okay, soalan pertama. Ada typo sikit tu. Pencapaian apa yang kau paling banggakan sekarang? So alhamdulillah, aku boleh katakan pencapaian yang aku paling banggakan masa sekarang personally adalah aku mampu berdikari dan aku tidak menyusahkan orang lain. Sekurang-kurangnya itulah yang aku paling banggakan sekarang. So tidak ada benda spesifik ataupun tidak ada pencapaian yang extraordinary untuk aku kongsikan untuk masa sekarang. Dan ya, aku rasa itu je lah. Aku berdikari dan aku tidak menyusahkan orang lain. Dan jika sekarang ni aku ada susahkan siapa-siapa, aku minta maaf kalau aku tidak perasan. Dan kalau yang sudah aku pernah susahkan sebelum ni, aku pun minta maaf, pernah menyusahkan. Dan ya, aku rasa itulah pencapaian yang aku banggakan buat diriku lah. Okay? Tidak ada yang dari segi kerja, dari segi benda lain-lain, belum ada lagi. Mungkin ada, tapi nanti aku akan kongsikan juga kalau ada. Okay? So soalan yang kedua. So ya, untuk peringatan, semua soalan ni, semua jawapan yang aku akan berikan adalah berdasarkan aku punya pengalaman dan aku punya persepsi sendiri. Okay, kamu boleh setuju dan boleh tidak setuju dengan apa yang aku cakap. Alright. So soalan yang kedua, do you think it is easier to ask for permission or forgiveness? Bagi aku lebih senang untuk meminta maaf. Bukan aku sok baik, aku lebih senang untuk meminta maaf berbanding aku minta izin. Sebab aku tidak suka memanjangkan sesuatu perkara, terutama yang pergaduhan. Aku tidak suka panjang-panjangkan benda tu. Dan ya, untuk minta izin ni aku selalu berdebar untuk minta izin. Tidak kisahlah dengan siapa sekalipun, dengan keluarga, dengan kawan-kawan dan sebagainya. Aku sentiasa rasa berdebar bila minta izin. Tapi kalau minta maaf tu tidak jugalah. So agak senang, agak ringan mulut aku untuk mengucapkan aku minta maaf dengan orang lain, which is mungkin bagus bagi diriku. So bagi aku lebih senang untuk meminta maaf daripada aku minta izin. Okay? Soalan yang ketiga, when was the last time you honestly felt appreciated or loved? So ini ada typo sikit. So bila kali terakhir aku sejujurnya rasa dihargai dan dicintai adalah pada hari ini oleh diriku sendiri. Sekurang-kurangnya, okay? Sekurang-kurangnya aku menghargai dan mencintai diriku sendiri. Tapi aku sentiasa rasa dihargai dan dicintai setiap hari oleh keluargaku, terutamanya oleh kawan-kawanku, alhamdulillah. Dan ini juga sangat terpulang dengan macam mana kau definisikan penghargaan dan juga perasaan seorang terhadap dirimu. Tapi soalan ni menarik. Aku jarang fikir soalan ni, tapi aku selalu fikir satu soalan, iaitu bila kau terbalikkan soalan ni, when is the last time that you honestly appreciate and love somebody? Maksudnya bila kali terakhir kau betul-betul menghargai dan juga betul-betul mencintai ataupun menyayangi seseorang. So bagi aku itu penting. Kadang-kadang kita terlalu fokuskan yang kita ni tidak dihargai, yang kita tidak dicintai, dan kita ingin dihargai, kita ingin dicintai, tapi tanpa kita sedari yang kita tidak melakukan benda tu kepada orang lain. Kita tidak menghargai, kita tidak mencintai ataupun menyayangi orang lain. Okay? So bagi aku itu penting lah. So bila kau menghargai dan mencintai ataupun menyayangi orang lain, InsyaAllah suatu hari nanti akan ada orang lain pun akan buat benda yang sama untuk dirimu, InsyaAllah. Dan bagi aku bentuk penghargaan dan bentuk mencintai dan menyayangi yang paling indah, yang paling jujur bagi akulah adalah bila kau menghargai dan mencintai seorang itu tanpa syarat. Maksudnya di sini kadang kan kita cakap aku mau kau jadi lebih baik dari segi agama, aku mau jadi kau jadi lebih baik dari segi penampilan, aku mau kau jadi lebih baik dari segi kerjaya, baru aku mau hargai dirimu. Bagi aku bukan begitu. Yes, of course, as a partner, sebagai seorang partner kan kepada kita punya pasangan, yang berpasangan lah di luar sana, okay? Of course lah kita mau pasangan kita tu jadi versi yang terbaik menurut kita, okay? Tapi tidak semestinya kau hargai dia, kau akan cintai dia, sayangi dia bila dia sudah jadi orang yang kau mau dia jadi, okay? Tapi kau hargailah proses sepanjang mana dia berubah. Kau cintailah proses tersebut, kau hargailah proses yang dia lalui untuk berubah menjadi lebih baik seperti yang kau inginkan. Okay? Soalan seterusnya. Okay, aku rasa yang tanya soalan ni ada masalah dengan lelaki. Kalau ada masalah dengan lelaki, kita
Orang kata lelaki buat kerja tak clean. Komen? I partly agree and partly disagree. Aku setuju. So aku bercakap di sini bukan mewakili semua seisi alam lelaki di dunia ya. Aku hanya mewakili diriku sendiri sebagai seorang lelaki. So yes, aku agree kadang-kadang aku bekerja yang tidak clean, tidak kemas, kan cincai orang bilang. Tapi itu pun sangat-sangat ikut situasi, ikut juga lah kerajinan kali kan. Dan kadang-kadang, bukan selalu, okay? Dan kita kena fikir perbezaan apa makna clean tu di mata lelaki dan juga di mata wanita. So bagi golongan lelaki ni, dia banyak menggunakan otak kanan tu, dia berfikiran jauh. So maksudnya benda-benda kecil, benda-benda yang dianggap kecil, so dia jarang pedulikan benda tu. Berbanding dengan golongan wanita ni banyak menggunakan otak kiri. Maksudnya diorang lebih teliti berbanding lelaki. So mungkin itu adalah sebab kadang-kadang golongan wanita nampak kerja lelaki tu kurang kemas dan sebagainya, sebab golongan wanita ni lebih teliti. So cara kita berfikir sudah berbeza, dan of course lah apa yang kita definisikan terhadap kemas tu berbeza. Tapi tidaklah selalu berbeza kan, tidaklah semua benda tu berbeza apa yang kita pikirkan, ada jam benda yang sama. So ya bagi aku itulah. Okay? Hadiah untuk lelaki selain jersey, kasut, baju, beg, jam, apa ya? So benda-benda ni lah yang selalu kita dapatkan sebagai seorang lelaki. Tapi aku tidak pernah dapat, bukan aku minta tapi aku tidak pernah dapat ataupun aku tidak pernah nampak orang di sekelilingku lelaki diberi hadiah perfume minyak wangi. So aku tahu perfume ni pun agak mahal harga dia, dan bukan semua lelaki minat perfume kan. So tapi aku tidak pernah nampak, dan aku pun sendiri tidak pernah dapat benda tu. And then yalah, beli benda-benda, cari hobi dia. Apa hobi dia? Kalau dia hobi dia bersenam, belilah bersenam kan. Kalau hobi dia nonton anime, belilah figura anime ke ataupun apa-apa yang berkenaan dengan anime kegemarannya. Kalau dia minat membaca, belikanlah dia buku. Glasses, sunglasses kan, boleh juga belikan lagi sunglasses atau glasses. Okay. And then apa lagi ya? Tapi aku kadang-kadang hadiah ni bukan dari segi material semata-mata. Kadang-kadang lelaki tu lebih mengharapkan hadiah dari segi percakapan ataupun penghargaan ataupun validation dari seorang wanita yang dia cintai. Kadang-kadang lelaki ni susah untuk dia mengaku ataupun mengatakan diri dia penat. So sebagai seorang wanita, hargailah dia. Dengan percakapan pun sekalipun, kadang-kadang kami sebagai lelaki, akulah kurang-kurangnya sebagai lelaki akan merasa dihargai. Okay? So bila dia seorang lelaki tu, kamu nampak dia sangat berusaha untuk menyarai hidup keluarga kamu jika kamu sudah berkahwin, ataupun yang belum kahwin, yang dia sangat berusaha untuk menghalalkan hubungan kamu, sekurang-kurangnya carilah masa-masa tu yang kamu boleh hargai dia dengan perkataan, kan, cakap sebagus-bagusnya cakap terima kasih sebab sudah berusaha keras, kerja siang malam buat itu ini dan sebagainya untuk menyara keluarga kita ataupun untuk menghalalkan hubungan kita. So ya, aku rasa benda itu pun adalah satu hadiah yang sangat dihargai oleh lelaki lah. At least sekurang-kurangnya aku lah. Tapi aku rasa semua lelaki pun sama, akan hargai benda tu. Alright. Soalan seterusnya, kata-kata semangat sikit. Tapi dia tak nyatakanlah kata-kata semangat itu apa, untuk kerja kah, untuk relationship kah, untuk belajar kah. Tapi ya, kepada yang menonton video ni, yang tengah struggling, yang tengah melalui kesusahan dan sebagainya, aku doakan kamu jumpa jalan keluar. Aku doakan kamu terus tabah, kekal tabah dengan apa yang kamu lalui sekarang ni. InsyaAllah akan ada jalan keluar. Kamu tidak akan selama-lamanya berada di keadaan itulah. Okay? Dan ya, mungkin orang lain tidak diuji seperti kamu diuji sekarang ni, tapi belum tentu orang lain akan sekuat dirimu. So hargai kau punya kekuatan. You are stronger than you think. Dan tempuhi semuanya dengan sabar, tempuhi semuanya dengan positif. InsyaAllah akan ada hikmah dengan semua benda yang berlaku dalam hidupmu. Okay? Dan ya, fa inna ma'al usri yusra. So setiap kesusahan tu akan ada kesenangan, insyaAllah. Okay? Hang on. Dan ya, insyaAllah ada jalan keluar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar? Alhamdulillah sihat. Anda sudah tarikh nasi minyak? Okay. Tapi kalau kawin bos, aku ndak hidang nasi minyak, aku hidang bakso, soto, buras. Okay. Tapi jangan kentari lah, calon belum ada dan sebagainya. Dan aku pun dalam fasa I'm not desperate to be in that situation, in relationship dan sebagainya.
So ya, aku bukan dalam fasa ini sekarang. So kalau ada, insya Allah aku akan war-warkan juga di media sosial. Dan nantikanlah tarikh keramat itu bila, dan doakan yang bagus-bagus, yang baik-baik untuk aku. Oke, semoga aku jumpa dan berjodoh dengan orang yang baik-baik. Amin. Seterusnya, bukan seterusnya lah, yang terakhir, tips mau maintain positive mindset kita. Lepas tu share dulu hacker rutin. Oke. So ya, soalan pertama ni sangat bagus dan sangat berkait rapat dengan diriku sendiri. Dan aku cakap di sini, dan aku tidak malu pun untuk mengaku benda ni. Sebelumnya aku adalah orang yang sangat negatif dalam hubungan, dalam kerja dan sebagainya. Aku sangat terlalu berfikir negatif terhadap benda yang belum jadi. So apa yang aku amalkan adalah, satu yang aku selalu ingatkan adalah bersangka baiklah dengan setiap keadaan. Okay? Bersangka baiklah dengan setiap keadaan, bersangka baiklah dengan setiap keadaan. Ini sangat penting bagi aku lah. So bila aku bersangka baik dengan setiap keadaan tu, aku menjumpai yang aku sedar bahawa aku lebih senang untuk reda, aku lebih senang untuk menerima apa yang terjadi dalam hidupku. Okay? Sangat-sangat penting juga kita untuk bersangka baik dengan Maha Pencipta kita kan, Allah Subhanahu Wa Taala. Sangat penting untuk kita bersangka baik. Okay? So Allah tu dia bersifat Rabbul Alamin. Dia yang menciptakan, dia yang memelihara, dia yang menjaga, dia yang menjamin seisi alam. Allah juga lah yang Maha Pemurah, Maha Pengasih, Maha Penyayang, Ar-Rahman Ar-Rahim. So sangat-sangat penting untuk kita bersangka baik dengan setiap ketentuan yang diberikan kepada kita. Okay? Dan berpada-pada juga dengan benda yang kita benci, benda yang kita suka kan. Kadang benda tu baik tapi kita tidak tahu kan. Macam dalam surah Al-Baqarah ayat 216 kalau saya tidak salah, tidak hafal ayat tu tapi terjemahannya saya ingat sikit-sikit. Dia terjemahannya tu begini, mungkin kamu pernah dengar juga. Okay? Boleh jadi kamu membenci sesuatu padahal ia sangat baik bagimu. Boleh pula kamu menyukai sesuatu padahal ia sangat buruk bagimu. Allah Maha mengetahui sedangkan kamu tidak mengetahui. Okay? Itulah terjemahan dia kalau saya tidak salah, insyaAllah. Dan so dari terjemahan tu kita boleh dapat tahu yang bahawa kadang-kadang benda yang kita suka tu adalah benda yang tidak baik sebenarnya, dan kadang-kadang benda yang kita tidak suka tu adalah benda yang baik untuk kita kan. Dan Allah tu Maha mengetahui. So kita percaya dan bersangka baik dengan setiap ketentuan yang diberikan kepada kita, insya-Allah. Dan apa yang selalu kau amalkan bukan mantra lah, tapi ayatnya aku akan selalu cakap, tidak kisah dalam hati ataupun verbally secara percakapannya. Jika aku ditimpa sesuatu yang menyedihkan, yang menyakitkan hati dan sebagainya, aku akan cepat-cepat ucapkan, Ya Allah, apapun yang kau berikan untuk aku hari ini, apapun ketentuan yang telah kau tetapkan untuk aku pada hari ini, aku anggap itu adalah yang terbaik buat diriku pada masa sekarang, insya-Allah. Okay? So itu adalah mindset aku bila aku ditimpa sesuatu. Aku akan ucapkan benda tu, dan itu membuatkan aku lebih tenang dan lebih mudah untuk menerima apa yang berlaku pada masa tu. Okay? Menerima realiti yang terjadi pada masa tu. Kamu nak terima benda tu adalah yang terbaik buat masa tu untuk diri kamu sekurang-kurangnya. That is the best that could have happened to you in that time, in that moment, at least. Okay, kamu tidak akan kekal selama-lamanya di keadaan itu, tapi sekurang-kurangnya kamu acknowledge, kamu memperakui itu adalah reality kamu buat masa itulah. So sangat penting untuk kita hidup dalam reality, dan sangat penting untuk kita mengakui itulah reality kita walaupun pahit. Okay, sangat penting benda ni. So kita kadang-kadang kita tend to believe or want to hear the things that we want to believe, the things that we only want to hear, even though benda tu tak betul. So sangat penting untuk kita berdiri di atas reality sebenar. Okay, so itu yang aku selalu ucapkan lah. Dan ada doa yang aku selalu amalkan setiap kali solat. Habis solat ataupun dalam sujud terakhir, aku selalu berdoa, Ya Allah, jika sesuatu itu baik bagiku, maka dekatkanlah ia dengan diriku. Dan jika sesuatu itu tidak baik bagi diriku, maka jauhkanlah ia daripada diriku. Dan jadikanlah aku di kalangan hamba-Mu yang reda atas segala ketentuan yang Kau berikan. InsyaAllah doa itu akan membantu. Okay, amalkanlah doa itu. So dengan itu mindset kamu, apapun yang datang dengan kamu, itu adalah benda yang baik. Okay? So itu yang kau amalkanlah.
So banyak kan aku cakap pasal bersangka baik ni. So, aku sangat pentingkan benda ni. Sangat pentingkan kamu bersangka baik dengan setiap keadaan yang berlaku. Bukannya kita berserah semata-mata dengan takdir. Of course kita berusaha dan kita berdoa, okay? Dan berserahlah dengan doa yang kita sudah ucapkan dan percaya dengan doa yang kita sudah pohonkan. Okay, insya-Allah. Okay. Dan mungkin tips lain dari bersangka baik dan juga bersederhana dalam setiap perkara yang kamu lakukan. Tidak kisahlah benda atau apa sekalipun, bersederhana. Kita pun dipesan bersederhanalah kamu dalam setiap perkara yang kamu lakukan. So, ya, berpada-pada dengan setiap perkara yang kita lakukan. Okay? Yang kedua lah, yang ketiga mungkin manage your expectation. Okay? So, uruslah kamu punya ekspektasi itu dengan baik supaya kamu tidak tersentak ataupun terbungkam dengan negativity bila expectation kamu tu tidak tercapai. So, ini tiga lah. Bersangka baik dengan setiap keadaan sangat penting. Bersederhana dalam apa sekalipun, dalam apa benda yang kamu lakukan, dan juga manage your expectation dengan baik. Okay, ini yang membantu aku untuk kekal positif bagi aku lah. Okay, harap membantu. Okay, yang terakhir, hacker rutin tidaklah, aku tidak ada rutin-rutin yang extraordinary, biasa-biasa saja. Okay, dan sebelum kamu buat rutin rambut nih, kamu kena kenal pasti kamu punya jenis kulit kepala dan rambut macam mana, sama ada berminyak, berlumur, kering ataupun normal. Okay, so bagi aku normal, so tidak banyaklah hair rutin yang aku perlu buat. So kalau berminyak, kering dan berlumur ni adalah rawatan lain. Setiap satu ni memerlukan rawatan yang lain ataupun rutin rambut yang lain ataupun produk yang lain. So ya, apa aku akan buat? Aku akan cuci rambut aku maksimum 3 kali seminggu. Ada yang cuci hari-hari, terpulang dengan masalah rambut masing-masing, masalah kulit kepala masing-masing. Okay, so biasanya aku akan cuci guna shampoo, hair mask dan juga conditioner. Produk yang aku pakai adalah Herbal Essence. So kamu boleh dapat di Watson dan Guardian. Dan produk ni sangat penting. Dan sebenarnya produk yang aku guna akan sesuai dengan kamu. So produk ni pun try and error. Jika produk tu sesuai, terus gunakanlah. Jika tidak sesuai, cari lagi produk yang sesuai untuk rambut kamu. Okay, so ya, biasanya aku akan cuci hari Selasa, Jumaat dan Ahad 3 kali lah. Okay, so itu je pun aku punya rutin, simple. So ya guys, harap bermanfaat. Terima kasih sudah nonton video sampai habis, dan harap dapat jumpa kamu di video selanjutnya. Kalau kamu suka, aku akan teruskan lagi siri ini. Dan silalah, janganlah segan-segan untuk bertanya soalan di Instagram bila aku post. Okay, dan terima kasih. Macam biasa guys, stay safe, jaga diri masing-masing, take care, kekal sehat, kekal selamat. Dan ya, fikir yang baik-baik, cakap yang baik-baik, doa yang baik-baik, insya-Allah semua yang baik-baik. Okay, assalamualaikum, salam sejahtera, bye bye, peace.